Omuriro ogutarikumanywa ahu gurugire gukwatsire ekizimbe omu magingo ga shaaha ishatu z'ekiro obu abeegi babaire nibashoma purepu kandi ebintu by'abeegi ebirikubarirwamu obukadde bw'esente buhwerekyereire omu muriro ogu. Ahabw'akashashamara akabaireho, abeegi abamwe bahungire baashohora eishomero Kandi aho omushaki waitu yaahikire omu mwanya, yaashanga abashomesa nibagyezaho kushuura abeegi. Omu exams candidates bari bari omu pre-mock exams kandi bariyo nibayeteekateekyera okukora mock kwonka twine barikuteekateeka eki kandi na n'abaana nabo baingi baingi a big number if not all the school nakyo babaire batarikukiteekateeka ngu nikibaasa kugira kita nikibaasa kubaho. Naabagambira ngu eki turikusiimira Mukama n'okureeba ngu abaana boona bagizire bata, bariho kandi bahuriire. Hariho n'abeegi abaareebwaho baine obuhuta, ekintu eki Rev. Father Blaise Ndyabangira yaashoboorora ngu babutungire bakuhunga. Abamwe baataataana, baataataana, baataragaza, bamwe ahabw'obwoba kandi nka injuries. Nka injuries ezimwe ezimwe aho oshanga ninga shi obuhuta obu abaana baahugiraho tikugira ngu babuhugaine obudomu kureka babuhugaine barikutaragaza, barikutaragaza. Ori omuhwezi wa rdc ahabwa Kiruhura, Laban Kanyohora yaayoreka oku bakuza kufayo bakareeba ngu baacondooza kumanya ori enyima y'okwotsya kwa doomu egyo kandi abaraakwatwe nibakutwarwa omu mbuga z'amateeka. Is the security personnel. Those who will remain here, those who will come later, give them information. We shall protect you, we shall do what it takes, but we shall land on those culprits. The criminals, they will have security. They have been writing, they have moved up and down. They have heard from you, from your parents, so the people will be good. Ti bamwe aha bazaire kandi abeebembezi b'ekicweka eki nabo baashoboorora bati. Baahikire omu mwanya baraire aha na pooriisi ahu tugyeteire eraire aha egaadingire ahu bwasesera na hati bariyo nibakora investigations ka tutegyereze ebyaruga omu kubuuririza kw'abapooriisi. Tukamanya n'omuriro ahu gurugire, egyo ni puroguraamu ya securite eija kuhika kutumanyisa kwonka nk'abazaire bahuumure abaana bari omu mbeera nungi nikyo kyabaasa kuba nikibaho eizooba eri kwonka tukwataniise na managimenti n'eishomero n'abeebembezi abahika aha mwanya. So far so good bariyo nibakora obucweka ihembe kureeba ngu abaana bagaruka omu moods eishomero ryagumizamu nirigyenda omu maisho. Eishomero rya Sede Sepansia Academia riri aha musingye gw'ekereziya kandi ni rimwe aha mashomero agaatandikirwe omugyenzi Rev. Father Paulino Tomaino kandi ahu twakorera amakuru aga, pooriisi yaaba yaahikire aha mwanya okutandika ogwayo ogw'okucondooza. Amakuru aga gaashakwa Kana Remesa ahabwa Tayari West omuri Kiruhura.